Selâm aleyküm, fevralniñ on beşi, efirde Zaman, studiyada Elmaz Asan çalışa. Fazıl İbraimovnı apayınen rus quvetçiler yaqaladılar. Bu aqqında Facebook saifesinde advokat Mamet Mambetov yazdı. Malüm olğanı kibi, işğalciler olarnıñ evinde tentüv keçirecek ediler. Fazıl İbraimov Aqmescitte Strelkovaya qasabasında camisini yıqtırılğanı içün açlıqnı ilân etti. Tafsilâtlıca kelecek yayınlarda ögrene bilesiñiz. Şimaliy Kavkaz arbiy mahkemesi terrorizmde qabaatlanğan Yalta işini baqmağa devam etecek. Altı qırımlını, Emir-Üsein Kuku, Muslim Aliyevni, Vadim Sürükni, Enver Bekirovnı, Refat Alimovnı ve Arsen Ceparovnı Hizb ut-Tahrir işinde qabaatlaylar. Advokatlar Aqmescitte video vastası ile Qabaatlanğanlarnı qorçalaylar. Sözde arbiy prokuraturası Yalta işini boyunca qabaatlanğanlarğa qabaatlayıcı aktnı oqudı. Episi qabaatlanğanlar öz narazılığını bildirdiler. Bugün Aqmescitte Yuqarı mahkemesi bir kişilik narazılıqlarda iştirak etken qırımtatarlarnıñ şikâyetlerini baqmağa devam etecek. İşğalci akimiyetniñ mahkemesi bu işlerniñ baquvını konveyerge çevirgen, er bir işini baquvına yarım saat ayırılğan, er bir şikâyetni red ete. Berilgen bütün şikâyetlerinden tek üçüsiniñ para cezasını 15 biñden 10 biñ rublege qadar azlaştırıldı. Amma tneun bir kişilik narazılıqlarda iştirak etkenlerniñ planlaştırılğan 13 şikâyetini Tek onı baqıldı. Bugün eki apellâtsiya red etildi. İşğalci akimiyet umumen 80 ziyade qırımtatarlarına para cezasını bergen. Keçken sene olar oktâbrniñ on dörtte Qırımnıñ çeşit yerlerinde işğalci akimiyetke qarşı qorqmayıp bir kişilik narazılıqqa çıqtı. Rusiyeniñ qanunlarını olar bozmadı. Böyle şekilde olğan narazılıqlar yasaq degil, lâkin kâğıtta akimiyet bu narazılıqlarnı Resmiyleştirmegen miting kibi körip, qırımtatarlarnı mahkemege celp etti. Накануне того, как я решил выйти с одиночным пикетом, произошли ряд событий. А именно, это массовые аресты наших соотечественников. Это все просто-напросто не могло меня оставить равнодушным. И я решил выйти на одиночный пикет, выразить свою мысль. Никаких сожалений о том, что я был на одиночном пикете, у меня даже в голове и мысли не было. Если они будут продолжаться проводиться, то я думаю, что, ну, возможно, что я не буду отсиживаться и буду присутствовать на таком мероприятии. Uzeir Abdullayevniñ ömür arqadaşını kene mahkemege çağıralar. Bugün Fera Abdullayevanıñ davasında şikâyet arizası baqılacaq. Onı Aqmescitniñ demiryol mahkemesine mahkeme icrası icracısı Berezenko berdi. Onıñ ve Fera Abdullayeva arasında dekabr ayında sanki çatışuv olğan. O vaqıt qadın mahkemege sözde terrorizm davasında iştirakçisi olğan öz aqayına kelgen. O vaqıt mahkemege qadın öyle de kirip olamadı, lâkin mahkeme icracısı oña memuriy protokol tizdi. Fera Abdullayevağa para cezası berile bile, lâkin fevralniñ altısında Aqmescitniñ Demirlör mahkemesi onı qabaatsız dep tanıdı. Lâkin böyle qarar mahkeme icracısı Berezenkonı memnun qaldırmadı, o mahkemege şikâyet ariza berdi. Qırımda insan aqlarınıñ bozğunlıqları devam ete. Eñ çoq bu qırımtatarlarğa qarşıdır. Bunı Qırımtatarlarnıñ resurs merkeziniñ yayınlanğan statistikası tasdıqladı. Tek 2018 senesinde yanvar ayında qırımtatarlarnıñ evlerinde doquz tintüv keçirildi, beş qanunsız Yaqalanğanlarından dörtü qırımtatarıdır. Yedi sorğu, olardan altısından qırımtatarlardan keçti. Bular insan aqları bozğunlıqlarınıñ tek bazıları misal olaraq ketirilgen. Bundan da ğayrı, insanlarnıñ adaletli mahkemege ya da barışıq toplaşuvlarğa aqları yoq. 27 января в Судаке российские силовики прервали собрание Крымской солидарности. Сотрудники полиции сослались на сообщение о вероятности обнаружения оружия и в принудительной форме переписали паспортные данные всех присутствующих. Кроме того, всех активистов фотографировали. Resmiyleştirilmegen insanlarnı alıp barğan taksi aydavcılarına Qırım Muhtar Cumhuriyetinde Ukraina prezidentiniñ vekilligi qarşı çıqa. Anda bu mevzuda toplaşuv keçirildi, memuriy sıñırğa insanlarnı alıp barğan aydavcılarnı resmiy şekilde çalışmalarınıñ meselesini çezmege tırıştılar. Mesele Kalançakta gece olğan rey sebebinden köterildi. Toqtatılğan arabacınıñ iç birisiniñ tolusınen kerekli vesiqalar olmadı. Böyle arabacılarnı yasaq etilmesi yerinde alternativ naqliyat teklif eteceklerini bildirdiler. Мы уже сегодня можем остановить все нелегальные перевозки. Но ситуация в том, что люди, мы видели это, когда проводятся рейды, эффективные рейды, и составляются протоколы на нарушителей, люди идут пешком по полю. Мы понимаем, вопрос этот социальный. Memuriy sıñır yanında yañı deñişmeler. Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ prokuraturası Çaplınkada Qırım sakinlerini qabul etecek. Maqsatları, kene de işğalci akimiyetniñ qanun bozğunlıqlarını meydanğa çıqarmaq. Yarımadada arbiy cinayetlerden ğayrı insaniyetlik ve Ukraina vatandaşlarınıñ aqları bozluqlarını belli etmektir. Vatandaşlarımız saat on birden başlap Üç saat devamında yerli Geniçeskniñ prokuratura binasında Çaplınka Gruşevskogo soqağı 30 adresinde qabul etilecektir. 30 faizden daa az nevbetteki qanunsız prezident saylavlarda Qırım sakinleri iştirak etecekler. Böyle malümatnı ATR telekanalında Milliy Meclis mesleatçısı Arsen Jumadilov bildirdi. O tekrar vatandaşlarımıznı seçimlerge qarşılığını köstermege çağırdı. İç bir ceza rus repressiv faaliyeti ketirip olamaz. Bu bizler içün sözsiz narazılıq ola bile. Ніхто не закликає наших співвітчизників, наших співгромадян в Криму, щоб вони робили активні заклики до бойкоту виборів. Ті форми неучасті у виборах, до яких ми закликаємо, вони не можуть ставати правовими підставами для переслідування, а саме неучасть у виборчих комісіях, у дільницях, неучасть власне у виборах, не, не йти, не голосувати. Вони мають чітко своєю неучастю заявити про своє ставлення до того, що відбувається. Amerika Birleşken Milletleriniñ Maliye nazirligi Rusiyege qarşı yañı sanktsiyalarnı azırlay. Bu aqqında Stiven Mnuchin bildirdi. Nazirniñ bildirgenine köre, nazirlik yañı sanktsiyalar üzerinde çalışa. Bu sözde qara cedvel Putinge yaqın olğan siyasetçiler ve oligarhlarğa Amerika Birleşken Milletlerinden yañı sıñırlanuv bekley. Kreml maruzasında 114 memur ve 96 biznesmen belgilene. Rusiyede Keriç köpürine para yetişmey bile. Bu al hırsız memurlardan bağlı. Böyle fikirni Obozrevatel resursına rus siyasiy muhalifetçisi Olga Kurnosova bildirdi. Köpür içün berilgen para Putinniñ civarında olğanlarnıñ ceblerinde ğayıp ola bile. Якщо згадати, як будували стадіон у Петербурзі і як його початкова бюджетна вартість зросла у 5 або 6 разів, то думаю, що така ж доля спіткає і Керченський міст. Вони його будуть добудовувати, але ось скільки ще часу і чи добудують взагалі – це велике питання. І що станеться раніше – кінець Путіна чи добудова мосту – також ще одне питання. Qırım köpürinden qurulğan Tavrida trassası Qırım güzelligini ğayıp ete bile. Amma eñ esası Qırım ekologiyasına bu qurulış pek tesir ete bile. Dağlar, ormanlar, unikal manzaralar ğayıp olur. Bu aqqında yerli ekologlar bildireler. Trassanı qurmaq içün Qırımda yüzlernen granit karyerler çalışalar. Çünki qıtadan çaqalnı ketirmege pek paalı çıqa, amma yañı karyerler Qırım ekologiyasını bozıp, qazalarğa ketire bile. Во-первых, нарушится нормальное расположение водных пластов, подземных водных пластов, я имею в виду. Во-вторых, будет усиливаться эрозия на местах разработки карьеров. В-третьих, естественно, это будет уничтожать естественный ландшафт, ландшафтная ценность будет уничтожена крымская. Bu noqtada programmamıznı yekünleymiz. ATR ile oluñız.